বৃষ্টি বাদল ও ছোট্ট পাখি, রেইনফল অ্যান্ড আ লিটল বার্ড। ছোট্ট পাখি, তুমি একটি বার যদি কথা বলতে পারতে, তোমার শুভ্র পালকগুলো বিন্দু বিন্দু রক্ত পৃথিবীর ঘূর্ণিপাক থেকে শুষে নিয়ে টকটকে লাল হয়ে গেছে। লিটল বার্ড, if only you could speak out once. Your white feathers have soaked up the droplets of blood from this world's roundabout tornadoes and have become bright red. The rainfalls have repeatedly washed them and made them innocent snow white again into a mask with no blemishes. How many decades will pass with the same portrait? The warfare of humans in this world, irrespective of religion, race, language, time, place, climaxing in aggression, war and jealousy, will once again bring about a flood and will turn your porous white costume into bright red. ছোট্ট পাখি, তোমার চোখের জ্যোতি দিনে দিনে ম্লান হয়ে যাচ্ছে। অন্ন বস্ত্র বাসস্থানবিহীন পৃথিবীর মানুষ ডুবে যাচ্ছে জীবনের চোরাবালির গহ্বরে। তুমি বিশ্বের মুখোশ পরিহিতা নেতাদের প্রশ্ন করতে পারো না কেন পৃথিবীর উৎপাদিত খাদ্যের অধিকাংশ নষ্ট হয়ে যাচ্ছে? ছোট্ট পাখি, তুমি কি ভুলে গেছো তোমার ভোরের মিষ্টি গান? তুমি কি বৃষ্টির অবসানে কোনো দিন হাসবে না, গাইবে না, কথা বলবে না? শুভ্র বসনে আবারও সজ্জিত হবে না? লিটল বার্ড, the power of your vision is diminishing day by day. Without food, clothing and shelter, the people of this world are gradually drowning into an abyss of life's quicksand. Can you not ask the masked leaders of this world why more than half of this world's food production is going to waste? Little bird, have you forgotten your sweet chirping at dawn? After the rainfall is over, will you never laugh, never sing, never speak again? Will you not dress up again in your pearl white costume?